Co powiesz na odwiedzenie sklepu Ikea w pidżamie? Tak, dobrze słyszałeś. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać mega fajną inicjatywę sklepu Ikea. Co 6 miesięcy Ikea organizuje różne wydarzenia. Tym razem tematem jest jakość snu. Like the group moves together. Okay, so it's in a group. It's an activity in a group. Yes. And do people actually do it? Is it every day? You know, it started yesterday and we had like bunch of people. It was nice, yeah. How many people? They came separately. There was one group which is nine people. There was 14. There was 10. Like this. So do they actually come in pajamas? No, they give them down. They give them pajamas. Yeah, they give them down the ropes and this one for the eyes and everything, blinders. They give them down and then they continue up. Załóż więc wygodną piżamę, dowiedz się czegoś więcej, a na koniec jeszcze dostaniesz rogalika z cynamonem i dobrą kawę. Fajna inicjatywa? Co na ten temat myślicie? Dajcie też znać, czy inne sklepy Ikea oferują coś podobnego.